Rhys. Watkins o'n y cornel. Am eiliad, o'n i'n meddwl bod wedi cael ei ynysu. Griff Watkins. Casglu'r bêl na wrth i sodle. Will Evans oedd ar o'n y cornel. Y blaenwyr nawr yn gweithio'n galed i Lanymddyfri. Newid cyfeiriad. Cic ar draws. Jack Davies. O, mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. A mae hwnna'n agor lan i Jack Davies. Mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell, guys. Tacl wych i'w lorio fe. Ond y bêl dal yno. Worrell. Offside. O, dyw e'n mynd drosto. Na di, just yn bryn. Lee Rhys yn tynnu rhywun ar draws. Oes tynnu Sean Parry nath e. Hughes. Jones. Pas hir. Right mas i'r asgell. A mae Cian Abram yn gwasgu drosto yn y cornel. Y gic na'n gyntaf mewn i'r ddwy rhigau fyna Dom Franchi. Mae fe jyst yn troi gorffa ffordd ynghywyr. Ac wedyn wrth gwrs jyst y weledigaeth na gan Johan Hughes i lledu'r bêl na. Cais arbennig o'na gan Llanymddyfri. Mae hwn yn teimlo fel gornes drwy'n cyntaf ag ail. Lot ar y gêm yma. O, Lloyd bylchu ac yn dadlwytho i Parry a'r bêl yna i Dom Franchi. Cais cyntaf Glynebwy o'r Ornest yn dod i nhw nôl ar y blaen. Oedd Glynebwy o hyd jyst yn rhoi'r pwysau ymlaen y Llanymddyfri. Llanymddyfri wedi gweld hi'n anodd mynd nhw mewn i hanner Glynebwy ers y cais diwetha yna. Ond fyna Dom Franchi, mae fe wedi bod yn rhedeg yn gadarn at y llinell trwy'r nos. Ond jyst fan hyn, jyst meiddi'r dacl cyntaf na pob tro. Bygythiadau, y dymu na mewn tu fewn. Ac wedyn jyst rhedi ar hawdd mewn wedyn i Dom Franchi. Outside 15. Outside 15. Just about dros y 15 ar lein yn un lwyddiannus. Yeah, good. Keep in there. You're bound in. He's bound Dan in. Jemin yn dod trwyddo'r canol, neu trial dod, ond nawr mae olwyr Glynebwy yn ymuno ar sgarmes yma. Le mae'r bêl, fi lli gweld i Joe Franchi, y captain sydd â hi. Boys, let him go. Let him go. 6. Eto cwmpo mas. Ond maen nhw'n gweithio'r bêl ma'n ôl yn y sgarmes. Sean Parry sydd â nawr, dwi'n meddwl. Cofia, y llinell felen i ti moyn, nid yr un wen. Mlaen maen nhw'n mynd, drysto maen nhw'n mynd. Pwy sy'n codi? Ie, wir, Sean Parry sy'n codi. Di gweithio'r bêl nôl yn hynod effeithiol yn y sgarmes symudol. A Glynebwy yn croesi am ail gais. O, casglu hwnna mae David Thomas. Y bêl ddim wedi dod i ffordd ers yn gynnar iawn yn y gêm. Arafodd Worrell yn symud. O, pas hyfryd gan Evan Lloyd. Ethan Phillips yn trial mynd ar y tu fas. Trwy'r dacl gyntaf mae fe'n mynd. A os na gymorth os, mae Franchi nôl ar y tu fewn. A mae fe yn casglu'r bêl. O'n i'n meddwl am eiliad bod e ddim yn mynd i gasglu a tirio, ond mae fe'n llwyddo wneud. Ail gais iddo fe, trydydd i Glynebwy. O, ala dechreuad delfrydol i Glynebwy fyna. Dim hawl gyda fe meiddi'r amddiffynwr gyntaf na. Yn wedig wedyn trwyddo'r ddoi amddiffynwr nesaf. A'r ddoi canolor yn cyfuno wedyn. Dom Franchi nôl ar tu fewn yn cwpla'r symudiad. Ardderchog gan Glynebwy. Llanymddyfri bydden nhw'n siomedig iawn gyda'r dechreuad na i'r ail hanner. Offside 13. No, they're not. Cyfle gwirioneddol fan hyn. Codi am mynd, Jamie Hughes. O, mae fe wedi tirio. Oedd y gwrthdrawiad yn un enfawr yn rhyw ffordd neu gilydd. Mae Jamie Hughes wedi tirio. Cais i Lanymddyfri. A mae Franchi. Just dwi'n meddwl yn mynd i roi tap o'ch i hon cyn mynd. Dyna fe. Fe yn isel. Gorfod symud mae Lanymddyfri. Dwi'n ddim yn trial neud ni. O, sawl rhediad nerthol gan Glynebwy. Ongl bwerus, ongl berffeth, cais pwynt bonus i'r ymwelwyr. Just fan hyn nawr, Ryan Jenkins yn rhedeg ar yr ongl. Sneb yn mynd i gallu rwystro fe o fyna. Mae fe'n rhedeg at ysgwyddau gwan. 5 metr allan, sneb yn rwystro fe o fyna. Os na rhywbeth i gefnogwyr, Lanymddyfri grio amdano, nag oes yw'r ateb. Cais olaf y gêm yn mynd i fynd i Cam Davies. Cais cyntaf y tymor iddo fe, 5 cais i Glynebwy.
A nhw sydd wedi dominyddu yr ornest yma. Os oes ni'n mynd i fod yn onest, un tîm sydd wedi bod yn ddi. Ar noson berffeth yn Llanymddyfri i Glynebwy. Pwyntiau llawn unwaith eto iddyn nhw. Sgôr terfynol fan hyn. Llanymddyfri 14, Glynebwy 41.